Dalam video kali ini, kita nak buat prediction untuk Liga Juara-Juara Eropah yang akan berjalan. Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola Studio. So, hari ni kita nak predict sikit UCL. Bukan nak predict UCL game malam ni. Kita nak predict keseluruhan UCL dalam satu video. Tapi video tak panjang lah, kita predict ringkas je. Dan abaikanlah mulut aku nampak still nampak besar lagi. Walaupun dah kecut sikit. Dan kita nak tengok siapa yang akan lepas grup, siapa yang akan ke final dan siapa yang akan juara UCL. Dan kita nak tengok siapa yang akan jadi top scorer dalam musim ni. Ni hanya prediction aku dan hampa boleh letakkan prediction hampa dekat bawah juga, okey? Grup A kita ada Ajax, Liverpool, Napoli dan juga net juara Liga Eropah musim lepas iaitu Rangers. So Rangers adalah pendatang baru dalam UCL kali ni. Manakala Ajax, Liverpool dan juga Napoli pun dah memang lama dah main dalam UCL. Rangers bukan tak pernah main, pernah. Tapi ini berkira lama dah mereka tak join kan. Tapi dalam grup ni aku menjangkakan Liverpool akan melepasi grup juga. Walaupun mereka ni ada masalah kecederaan. Dengar-dengar Jordan Henderson pula cedera. Hui, jenuh amat. Macam mana mereka nak adapt tak tahu kan. Kesian jugalah ada kan. Season ni macam season 2 season lepas lah yang Liverpool injet teruk tu. Tapi time tu di bahagian defense. Lalu ni di bahagian midfield pula. Aduh jam. Kok nanti kita boleh tengok ke Virgil van Dijk main dekat center midfield. Tak tahulah macam mana kan. So grup kedua yang akan layak kemungkinan dalam grup ni adalah Napoli. Disebabkan prestasi mereka sangat hebat musim ni. Masih lagi belum kalah. Walaupun masih awal lagi untuk aku katakan berdirikan, tapi aku rasa mereka akan melepasi grup. Ajax dengan kehilangan beberapa star player mereka, bukan beberapa, banyak. Mereka hilang banyak. Seperti Anthony ke Manchester United, Lisandro Martinez ke Manchester United, Sebastian Haller dijual ke Borussia Dortmund. Aku rasa mereka ni agak tempang musim ni. Tapi kita tak boleh remehkan juga Ajax dalam grup ni. Sebab walaupun mereka kehilangan core player mereka tu kan, tapi mereka still manage untuk dapatkan 5 win streak dalam liga mereka. Lalu Ajax telah pun menang 56 pertama mereka dalam Liga Belanda selepas kehilangan star player mereka. Dan aku rasa kemungkinan tempat kedua adalah antara Napoli dan juga Ajax lah. Tapi aku rasa aku pilih Napoli disebabkan Napoli ni lagi power lah. Mereka ada striker Osimhen. Tapi masalah sikit lah sebab mereka kehilangan midfield mereka iaitu Fabian Ruiz ke Paris Saint-Germain. Dan tim kuda hitam dalam grup ni mestilah Rangers kan. Dan aku rasa Rangers ni mereka hanya akan berada tempat keempat je lah. Dan paling kuat pun mereka mungkin akan dapat tempat ketiga. Tapi itulah prediction aku. Liverpool nombor 1, Napoli nombor 2, Ajax nombor 3 dan juga Rangers nombor 4. Okey, grup B pula. Grup B diisi oleh Porto, Atletico Madrid, Bayer Leverkusen dan juga Club Brugge. Dan aku menjangkakan tim yang akan menjadi top dalam grup ni adalah Atletico Madrid lah semestinya. Sebab Atletico Madrid walaupun mereka ada permulaan musim yang agak perlahan, tapi mereka ni still big team dalam grup ni. Dan aku rasa mereka ni akan manage lah untuk menang dengan mudah berhadapan dengan Club Brugge dan juga Leverkusen. Tapi mungkin akan berhadapan sedikit kesukaran untuk berhadapan dengan Porto. Dan tempat kedua dalam grup ni aku menjangkakan mungkin Porto yang akan dapat tempat kedua. Walaupun Bayer Leverkusen status tim daripada Jerman, tapi aku rasa Porto mereka ni lagi bagus daripada Leverkusen. Daripada segi technical ability juga pengalaman mereka dalam Liga Juara-Juara Eropah. Walaupun kita kira status kan Leverkusen boleh kata lebih besar daripada Porto lah kan. Tapi Porto ni aku rasa lagi bagus daripada Leverkusen in term of style of play lah. Oh nampak macam bijak oh, padahal cakap benda apa tak tahu. Dan aku menjangkakan Porto akan dapat tempat kedua, tapi akan mendapatkan persaingan sangat ketat dengan Bayer Leverkusen tempat ketiga. Dan Club Brugge aku rasa mereka ni tak ada chance dalam grup ni. Kan kemungkinan kalau mereka lepas layak pun tempat ketiga je paling layak untuk mereka. So grup C, grup maut. Ada Bayern, Barcelona, Inter Milan dan juga Victoria Pleasant. So macam mana? Apa kita nak predict kan? Tapi saya kalau aku predict apa kata aku bias pula kan? Tapi ini berdasarkan pemerhatian aku lah. Sebab Bayern Munich lah ni ada Julian Nagelsmann kurang solid lagi. Mereka masih lagi perlukan touch up. Dan walaupun selepas kehilangan Robert Lewandowski dan dengan tanpa kehadiran Lewandowski, aku rasa performa mereka akan kurang sikit. Sebab mereka tak menggantikan Lewandowski dengan seorang striker yang betul-betul tulen. Yes, memang mereka dapat Sadio Mane, tapi aku rasa Bayern Munich akan menghadapi sedikit kesulitan. Tapi mereka ni akan lepas grup jugalah aku rasa. Dan top group dalam grup ni yang pun mesti macam pelik kata aku pelik kan. Top group dalam grup ni aku menjangkakan Barcelona dalam grup ni. Fuh. Predict berani mati mat. Memang hampa tahu aku fan Barca kan, tapi aku menjangkakan Barcelona adalah tim yang akan dapat top dalam grup ni. Sebab apa? Satu, sebab Barcelona ni adalah tim yang solid dah musim ni. Dan satu lagi, squad depth mereka sangat baik musim ni. Tengoklah striker mereka banyak mana, defend mereka banyak mana dan midfield mereka banyak mana. Kalau Sergio Busquets injured, boleh mainkan Frank Kessie. Pedri injured, boleh mainkan De Jong. Dan barisan serangan Barcelona pun sampai kena tendang Aubameyang tu sebab tak cukup. Ada Lewandowski, ada Memphis Depay, ada Dembele, ada Ferran Torres, ada Rafinha, player baru main. So memang bagi aku agak solid Barcelona musim ni. Tapi kita nak tengoklah. Dan permulaan mereka dalam La Liga pun agak baik bersaing dengan Real Madrid. Dan aku rasa mungkin Barcelona akan dapat top table dalam grup ni. Dan ni mungkin prediction berani mati aku lah kan. Dan kemungkinan sebab kita tahu lah Barcelona ni sejarah daripada dengan Bayern macam mana kan. Tapi musim ni Barcelona is in different level lah aku rasa.
Dan tempat kedua aku rasa adalah Bayern Munich. Walaupun aku kata prestasi mereka agak kurang musim ni, bukan musim ni lah, sebelum ni pun, selepas Julian Nagelsmann ambil kan, Bayern Munich ni sistem mereka ni masih lagi belum solid. Tapi aku rasa Bayern akan still manage untuk melepasi grup, sebab dengan solidity squad yang mereka ada, dengan striker, dengan barisan pertahanan mereka yang solid, ditambah pula Matheus De Ligt daripada Juventus, aku rasa memang solid lah bahagian defend mereka, bahagian midfield dan juga bahagian striker. So itulah aku meletakkan mereka di tempat kedua. Dan di tempat ketiga, aku rasa tim yang akan terciduk adalah Inter Milan. Bukan aku nak merendahkan kekuatan Inter Milan, kalau mereka nak layak-layak juga kan. Tapi aku rasa ni prediction aku, Inter akan dapat tempat ketiga. Disebabkan aku rasa squad depth mereka ni masih lagi kurang. Aku tengok waktu lawan dengan AC Milan, squad mereka kurang solid dan banyak melepaskan counter attack dan melepaskan serangan-serangan untuk melepasi defender mereka dengan sangat mudah. So itulah aku predict Inter Milan di tempat ketiga, dan tempat keempat mestilah Victoria Pleasant. Victoria Pleasant dalam grup ni aku rasa mungkin mereka akan dapatkan 1 ataupun 2 poin, ataupun mungkin mereka akan mengikat tim-tim besar dalam grup ni, ataupun aku rasa yang nak terciduk Barca kan. Sebab walaupun aku predict Barca nombor 1, tapi Barca ni mereka selalu terciduk dengan tim-tim kecil. So itulah masalah yang jadi kat Barca. Barca kalau nak layak kena menang lah dengan tim macam Victoria Pleasant ni, memang wajib 6 mata. Tapi Victoria Pleasant aku rasa macam mana pun mereka akan dapat 1 ataupun 2 poin dalam grup ni. Dan lagi menarik kalau mereka menang lah, memang grup ni akan jadi lain macam lah. Dan grup D kita ada juara Liga Eropah iaitu Eintracht Frankfurt, dan pasukan daripada EPL Tottenham Hotspur, Sporting Lisbon daripada Portugal, dan juga Marseille daripada Perancis. Siapa yang akan layak kita rasa ni kan? Yang pasti aku rasa nombor 1 mestilah Tottenham Hotspur. Tapi Tottenham Hotspur ni, mereka ni selalu manage untuk kalah dengan tim-tim kecil. Bukan kalah lah, mereka ni selalu struggle untuk kalahkan tim-tim kecil. Tapi aku still akan letakkan Tottenham Hotspur dekat top of the group. Dan tempat kedua aku letakkan Sporting Lisbon. Sebab Sporting Lisbon ni adalah antara kelab yang kuat juga yang datang daripada Portugal. Dan aku rasa tempat ketiga adalah Olympique Marseille. Dan tempat keempat adalah Eintracht Frankfurt. Macam berani lah idea aku kan. Tapi itulah aku rasa Eintracht Frankfurt squad mereka ni masih lagi belum kuat. Lagi-lagi selepas kehilangan pelik utama mereka. Selepas mereka kehilangan Flick Kostic kepada Juventus, dan aku rasa mereka ni mungkin akan mengalami kesukaran dalam grup ni. Tapi bagi aku grup ni adalah grup yang payah nak dijangka. Mungkin Spurs aku rasa mereka ni akan layak, tapi mungkin tempat pertama ataupun tempat kedua. Dan kekuatan Olympique Marseille pun tak boleh nak tolak kan. Tapi aku rasa kemungkinan Sporting Lisbon akan melepasi grup ni. Apa rasa siapa yang akan lepas grup ni? Mesti apa kata macam aku gila kan, tak letak Eintracht Frankfurt ataupun Marseille dekat tempat kedua. Tapi itulah prediction aku. Prediction apa pula? Grup E kita ada AC Milan, Chelsea, RB Salzburg dan juga Dinamo Zagreb. Macam biasa amat, aku predict kan AC Milan dengan Chelsea lah yang akan lepas grup. Tapi siapa yang akan dapat top grup? Aku rasa kemungkinan AC Milan yang akan melepasi grup. Tapi aku merasakan Chelsea lah yang akan melepasi grup stage ni sebagai juara kumpulan. Walaupun lah ni prestasi Chelsea tu umbang-ambing, tapi still mereka ni adalah big team. Dan AC Milan ni selalu ada masalah bila berhadapan dengan tim-tim di luar Eropah, tim-tim gegasi dekat luar Eropah. Dan itulah sebab aku rasa Chelsea still akan dapat tempat pertama, dan tempat kedua daripada AC Milan, dan mungkin tempat ketiga adalah RB Salzburg. Tim yang mungkin akan menjadi kuda hitam dalam grup ni, yang mungkin akan menguncang-ngancangkan antara Chelsea dan juga AC Milan. Dan juga Dinamo Zagreb, pendatang baru, dah lama dah tak join kan. Dan mereka ni mungkin akan bersaing dengan Salzburg untuk dapatkan tempat dekat Europa League nanti. Dan grup F kita ada apa? Real Madrid, kita ada Shakhtar Donetsk, kita ada Celtic dan juga Red Bull Leipzig. Siapa yang akan lepas grup? Mestilah Real kan. Real kalau tak lepas grup, aku tak tahulah nak kata apa kan. Grup ni grup senang sangat untuk mereka kan. Tak tahulah, kalau mereka tak lepas memang gila lah. Tapi mereka ni macam biasa, mereka ni akan nampak kesulitan dalam grup stage. Lepas tu lepas grup, lepas tu dalam knockout phase bantai semua tim, macam tu lah. Dan dalam grup ni aku predict Real Madrid akan dapat top group, dan tempat kedua adalah RB Leipzig. Walaupun kau kata Shakhtar Donetsk dan juga Celtic tak boleh dinafikan, tapi macam kita tahu Celtic ni dekat Eropah performa depa agak kurang sikit. Depa dalam liga depa memanglah konsisten, memanglah confident, tapi dekat Eropah ni kan depa ni menjadi tim-tim kecil je. Selalu sangat dibantai oleh tim-tim besar seperti Real Madrid. Lagi-lagi ada RB Leipzig pula dalam grup ni, dengan Timo Werner baru balik pula. Dan tempat ketiga aku menjangkakan Shakhtar Donetsk akan dapat tempat ketiga, dan Celtic akan dapat tempat keempat dalam grup ni. Sebab grup ni agak susah lah juga untuk Celtic kan. Dan grup G kita ada Manchester City, Sevilla dan juga Dortmund, dan satu lagi iaitu Copenhagen daripada Denmark. So siapa yang akan lepas grup ni sebagai juara? Mestilah aku rasa Manchester City. Dan tempat kedua aku rasa Borussia Dortmund, walaupun selepas mereka kehilangan Erling Haaland dan mereka dapatkan Haller. Walaupun Borussia Dortmund ni kehilangan Erling Haaland, mereka still ada Sebastian Haller walaupun kawan tu injured. Masih lagi ada Karim Adeyemi.
Dan juga boleh menggantikan peranan Sebastian Haller sementara waktu adalah Antonio Modeste yang dibeli daripada Kuan pada musim lepas. Dan aku rasa Manchester City akan dapat top group. Dortmund akan tempat kedua, mungkin kesulitan sikit untuk berhadapan dengan Sevilla sebab Sevilla kita tak dapat jangkau juga performa mereka. Dan Sevilla tempat ketiga dan juga Copenhagen tempat keempat. Dan grup terakhir iaitu PSG, Juventus, Benfica dan juga Maccabi Haifa. Yang aku menjagakan akan melepasi grup ni adalah confidentnya adalah kuasa confirm adalah Paris Saint-Germain. Yang tak confirmnya adalah Juventus. Sebab kita dapat nampak performa Juventus sekarang ni nampak macam tumbang ambing sikit. Dan Juventus pun bukanlah tim macam yang kita kenal kan. Bukanlah tim gegasi Eropah yang macam dulu. Dan Juventus sekarang ni mereka ni agak kurang sikit. Dekat Serie A lah ni pun mereka duduk nombor 7 je. Menang 2 kali dan seri 3 kali. Konsistensi mereka tu agak kurang. Dan prediction aku di tempat kedua aku rasa antara Juventus dan juga Benfica. Tapi aku akan letak Juventus lah sebab Juventus lagi kuat daripada Benfica. Tapi Benfica mereka ni tak mustahil untuk melepasi grup disebabkan kekuatan Juventus ni masih lagi tumbang ambing. Dan aku rasa tempat keempat confirm Maccabi Haifa. Takkan mereka nak jadi macam tim Sheriff musim lepas aku kan. Tapi kemungkinan lah sebab mereka ni memang pendatang baru. Orang tak pernah kenal pun nama mereka. Ni first time kot aku rasa mereka masuk dalam UCL. Ke ada lagi sebelum mereka masuk kan. Tapi ni kira ni first time mereka masuk lah. Tapi memang aku tak harap mereka lepas grup lah. Sebab mereka tim Israel. Biar kalah Hawaii tak apa. So aku rasa dalam grup ni aku rasa PSG nombor 1, Juventus nombor 2, Benfica nombor 3 dan juga Maccabi Haifa nombor 4. Dan kita nak predict siapa yang akan ke final. Dan aku rasa lah ni prediction aku. Kalau Barcelona lepas daripada group stage, mereka akan ke final. Itu prediction aku. Dan ni prediction aku menjagakan tim yang pertama yang akan masuk final adalah Manchester City. Disebabkan mereka ni memang dah solid. Dan ditambah pula dengan Erling Haaland yang dah faham dengan sistem mereka. Walaupun mereka ni masih lagi kurang konsisten dalam EPL. Bukanlah kurang konsisten tu kalah. Mereka ni masih belum kalah. Tapi mereka ni cenderung untuk bolos dengan tim-tim yang kecil. Tapi aku rasa Manchester City akan manage untuk masuk ke final UCL kali ni. Dan tim kedua siapa dia? Dan tim kedua bagi aku ni prediction aku adalah Barcelona. Ni bukan pendapat aku berdasarkan aku fan lah. Barcelona bagi aku musim ni mereka ni adalah tim kuda hitam juga. Tim yang memang tak dijangkakan sebab musim lepas main dekat Europa League, performance tak konsisten. Tapi yang kena ingat musim lepas, mereka dah bangkit kembali untuk dapatkan top 4. Dan tentu mereka dapatkan top 4 dengan tim-tim yang biasa je. Dan kali ni tengok tim asuhan Xavi kan. Mereka ni tak perlukan masa yang lama pun untuk judge satu sama lain. Dan juga Robert Lewandowski dah kembali menemui sentuhan jaringan dia. Dan aku rasa kemungkinan dan prediction aku kemungkinan adalah Manchester City dan juga Barcelona. Tu kalau Barcelona lepas grup lah. Kalau tak lepas grup, mampu juga prediction aku kan. Dan juara prediction aku adalah Manchester City. Bagi aku Manchester City adalah tim yang agak solid, yang tak ada toksik dalam tim. Jurulatih mereka pun world class walaupun banyak overthinking. Tapi aku rasa ni adalah masa yang tepat untuk Pep Guardiola menang UCL. Disebabkan tim macam Paris Saint-Germain pun masih lagi dalam fasa peralihan. Tim-tim macam Real Madrid pun mereka dah kehilangan tonggak utama mereka seperti Casemiro. Walaupun mereka ada Tchouaméni sebagai pengganti mereka dan juga Camavinga. Tapi aku rasakan ni adalah masa tepat untuk Manchester City menang UCL kali ni. Dan unpredictable team dalam kompetisi ni, aku rasa aku bagi dekat Tottenham Hotspur. Aku rasa Tottenham Hotspur akan buat sesuatu dalam kompetisi ni. Aku tak menjangkakan mereka ni akan ke final, tapi aku menjangkakan mereka ni akan bagi lebih daripada expectation yang kita bagi dekat mereka. Sebab Spurs macam kita tahu, mereka ni tak menang trofi. Dan sejarah Antonio Conte dekat UCL pun agak kurang sikit. Tapi aku rasa dengan skuad yang mereka ada, aku rasa kemungkinan mereka ni akan melangkah lebih jauh dalam UCL kali ni. Dan top scorer aku menjangkakan Erling Haaland akan menjadi top scorer dalam pertandingan ni. So hampa rasa siapa yang akan jadi top scorer dalam pertandingan ni dan hampa rasa siapa yang akan menang UCL kali ni kan. Komen kat bawah okey. So itulah video kali ni kan. Prediction UCL yang akan bermula pada awal pagi esok. Kita tengoklah UCL kali ni adakah Real Madrid akan menang juga macam biasa ataupun tim-tim lain akan menang. So apa prediction hampa untuk competition kali ni dan komen kat bawah okey. Dan terima kasih sebab tengok sampai habis. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Aku Solehan. Assalamualaikum.